¿Cómo curar la tos seca del perro? En este video voy a enseñarte el mejor antibiótico para perros con tos. Atención, si tienes un perro joven que repentinamente comenzó con tos seca y arcadas, lo primero que tendrías que pensar es en tos de las perreras. Es la enfermedad más común de los perros jóvenes y adultos que produce tos seca. Veamos los síntomas de la tos perruna. Tos seca, persistente y muy molesta. Muy ruidosa. Infección en garganta y bronquios. Afecta a perros desde los 6 meses en adelante. Dura 2 a 3 semanas. Es muy contagiosa entre los perros. No se contagia de los perros a los seres humanos. Se cura con un tratamiento que te voy a explicar en este video en unos segundos y con reposo. Tranquilo, es una enfermedad benigna. ¿Qué hacer si tu perro tiene tos perruna? El causante principal de la tos perruna o tos de las perreras es una bacteria que se llama Bordetella bronchiseptica. ¿Por qué te cuento esto? Porque para que sepas que esta bacteria es sensible solamente a un tipo especial de antibiótico. ¿Qué quiere decir? Que no se puede tratar un perro con tos perruna con cualquier tipo de antibiótico, ya que Bordetella bronchiseptica, que es la bacteria que causa la tos perruna, es sensible a algunos pocos antibióticos. En este video voy a enseñarte el antibiótico más efectivo para poder matar esta bacteria, la Bordetella bronchiseptica, y así curar a tu perro de la tos perruna. Para la tos perruna, el mejor antibiótico es la doxiciclina. La que mejores resultados me ha dado y la que yo principalmente uso con mis pacientes y recomiendo a todos aquellos que me preguntan por internet es la doxiciclina de paraquenios. Se llama Doxipet. Es doxiciclina en comprimidos de 100 miligramos de paraquenios. El Doxipet son comprimidos que contienen doxiciclina de 100 miligramos. La dosis de este medicamento es 10 miligramos por cada kilo de peso, cada 24 horas por 10 días. Toma nota. O sea, un comprimido cada 10 kilos de peso del perro, una sola vez al día, por 10 días. Recuerda, para la tos perruna, el antibiótico más efectivo es la doxiciclina. Si no consigues Doxipet de laboratorio paraquenios, puedes conseguir doxiciclina en comprimidos de otros laboratorios. No importa que no consigas Doxipet de paraquenios, que es la que yo uso. Cualquier doxiciclina de 100, de 150 o de 200 miligramos en comprimidos puede ser muy útil para que trates a tu perro contra la tos perruna. Si este video te ha sido útil, por favor haz clic en me gusta ahora. Muchas gracias. Si tienes dudas sobre el tema que acabamos de tratar, deja tu consulta aquí debajo del video y en breve estaré aquí para responder todas y cada una de las preguntas. Puedes compartir este video con tus amigos y contactos en las redes sociales. Y hasta el próximo video.